بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Сонг айта шейх рагьимагьуллагь: اعلم, бил дей, أرشدك الله لطاعته, сени онгарсын дей Аллагьу Таала оьзюне ибадат этегенлерден этсин дей. Онгарсын дей ибадатына. أن الحنيفية ملة إبراهيم. Гьанифия деген зат дей Ибрагьим алейгьиссаламны миллети дей. Не затдыр гьанифия? Гьанифия деген таза дин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелгени, Меккада нече адам болгъан гьанифия деген динни, Ибрагьим алейгьиссалам динни тутушгъанлар. Нече аз болгъан, бармакъ булан санайгъан кюйде уьчев-дёртев. Гьанифия деген таза дин. Одур дей Ибрагьимни дини, Ибрагьим англатып гелген дин. Сонг айта: أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Одур дей Аллагьгъа бой бермеге, бир Аллагьгъа янгыз ибадат этмек. Искренно, таза юрегингден этмек этеген затны. Муна шо дей гьанифия, таза дин. وبذلك أمر الله جميع الناس. Шогъар дей Аллагьу Таала буюргъан дей адамлагъа барине шо кюйде ибадат этме Аллагьгъа оьзюне. Къуранда айта Аллагьу Таала: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен яратдым дей жинлени, инсанланы бир магъа бой береген кюйде, ибадат этеген кюйде бир оьзюне. معنى يعبدون أي يوحدون. Маънасы дей, يعبدون дегени, ибадат этигиз деген, бир янгызгъа дей. Бир янгызгъа оьзюне Аллагь субгьанагьу ва таала айта: мен яратгъанман дей адамланы, жинлени. Бар затны, адамланы, жинлени барин де яратгъан бир оьзюне янгызгъа ибадат этеген кюйде. Ибадат онгарылма герекми, направляться этме герекми башгъа якълагъа, герек бир Аллагьгъа болма. وأعظم ما أمر الله به, чинк де уллу зат дей Аллагьу Таала буюргъан, борч этген адамлагъа, التوحيد, оьзюню бир этмек. Тавгьид, тавгьидде болмакъ, Аллагьны бирлигине болмакъ. وهو إفراد الله بالعبادة. Одур дей, тавгьид деген зат дюр дей, Аллагьны бир этмек ибадатда. Аллагьны бир этмек ибадатларда барине де. Биз гетген урокларда алдыкъ ибадат не зат экен, нечик бир этме болагъанын Аллагьу Таала. وأعظم ما نهى عنه, чинк де уллу Аллагьу Таала яратмагъан зат дей, الشرك, ортакъчылыкъ этмек. Шо эки принцип бизин динибиз. Аллагьгъа бой бермек искренно, и яратма ширк этмек, ортакъчылыкъ этмек. Муна шо затларда адамлар турса, иншаллагь, ахыраты тюзележек. Шо затда ари-бери бурса, дурус болмажакъ этеген ибадаты. وهو دعوة غيره معه. Ширк деген зат дей, дуа этмек дей Аллагьны къоюп башгъагъа. Мунда къысгъача айтды да, дуа этип къоймакъ. Онда гире бары да. Дуа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, الدعاء مخ العبادة дей. Дуа дей, мух. Мух не затдыр? Гьакъылы ибадатны. То есть башы ибадатны. Ибадатны башы дуа. Дуа Аллагь учун болса, къалгъан ибадатлар да гете Аллагь учун бола. Болмаса, гете оьзгелери де ширк болуп. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Бой бергиз дей бир Аллагьгъа бар затда да. ولا تشركوا به شيئا. Ортакъчылыкъ этмегиз дей бир затны да. شيئا деген зат бир затда да. Я дуада болсун, я къоркъувда болсун, я умут излегенде болсун. Бар ибадатларда да бирисине де болмасын дей кесек де ширк, ортакъчылыкъ. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ Сагъа сораса бирев дей, не аслылар дей, о уьч аслы, который борч бола инсангъа билме. Не аслылардыр о уьч аслы, который инсангъа борч бола билме. Сен айт дей. Муна бизин уьйрете уже. Сагъа соралса, бирев сораса, вопрос берсе, не аслылардыр о уьч аслы, бусурман адам билмеге герек экен. Билмесе, ондан яшамаса, къабурда жавап берип болмажакъ о уьч суалгъа. Айт десе, معرفة العبد ربه. Танымакъ дей, къулу танымагъа герек дей оьзюню есисин, Аллагьны. Танымакъ, билмек, ким экенин Аллагь субгьанагьу ва таала, Аллагьны атларын билме, сыфатларын билме, нечик бой берме герегин билме, Аллагьны оьрлюгюн, уллулугъун, гючюн, гёрмеклигин, эшитмеклигин барын да билме. Сонг адам нете, Аллагьдан къоркъмагъа башлай, шу затланы барын Аллагьны таныса герек кюйде. Сонг экинчи, ودينه. Шо Аллагьны динин билме, таныма. إن الدين عند الله الإسلام. Аллагьу Таала не дей? Дин не Аллагьны алдына? الإسلام. Ислам. Покорность, берилмек Аллагьгъа субгьанагьу ва таала. Шону динин билме герек. Буса биз гетген дарсларда айтдыкъ, динин бар адам да бир кюйде билип болмай. Бар герекген, билме герекген затлар, гьали биз айтып турагъан. Тавгьид, ширк, ортакъчылыкъ этме болагъан затлардан сакъ къарамакъ, искренне этмек ибадатны эте, о борч затлар, которые билме герекген. То же самое фикъгь якъгъа гирсек де, намазны, гьажны, оразаны, основной затларын, шартларын, условияларын билмек, амма тонкостьларын, ону бар оьзюню адамлары. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Сорагъыз дей, билелер, оьзюгюз билмей бусагъыз. То есть сорав деген зат ача эшиклени. Амма основной затланы, аслыланы билме герек гьар бир бусурман. ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. Дагъы да билме герек дей, таныма герек дей Мугьаммадны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Не заман тувгъан, не ерде тувгъан, ким болгъан атасы, анасы, нечик болгъан, Гьалима берген, не заман берген, нечик юрегин жувгъан, не заман оьлген, дядясына нечик яшагъан, нечик пайхаммарлыкъ гелген, не ерде гелген, не аятларындан гелген, негер чакъыргъан, не зат болгъан, сунналарындан не болгъан, шоланы барын да билмек пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны уьстюнден. Муна шо уьч суал булан шо аслылар бусурман адамны яшама герекген. Дюньяда да, ахыратда къабургъа адамны салыву булан башлап соралажакъ зат Мункар ва Накир булан шо уьч суал. Кимге бой бергенсен, не динде болгъансан, кимди о пайхаммар сизге гелген? Бусурман адам айтажакъ дей, пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, который бу дюньяда тутушгъан адам айтажакъ дей: «Мен Аллагьгъа бой бергенмен, диним болгъан ислам, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам да о гелген пайхаммар». Амма юрюмеген адам дей бу дюньяда «гьа, гьа» деп айтажакъ дей. Адамлар айтады Аллагь деп, мен де айтдым нежик. Адамлар айтады ислам дин деп, мен де айтдым нежик. Ону учун къыйын болажакъ положениясы о адамны бу дюньяда къаст этме, ондан яшама. Иншааллагь, башлапгъы аслысын дагъы дарс алырбыз. Маърифатур Рабб, танымакъ Есибизни, Аллагьны субгьанагьу ва таала. سبحانك اللهم وبحمدك.